Bóndi í Skagafirði segir það ekki hafa verið spurningu hvort heldur hvenær riða greindist í stofninu. Hann neyðist nú til að farga 1500 fjár. Íslensk fjármálafyrirtæki sættu umfangsmiklum netárásum helgina. Tilgangur að valda skemmdum og kúa peninga út úr fyrirtækinu. Öryggissérfræðingur hvetur fyrirtæki til að láta ekki undan hótunum þrjótana. Vinstriflokkum spáð sigri í þingkosningunum í Noregi á morgun og líkur á að 8 ára valdatíð Ernu Solberg ljúki. Stjórnmálafræðiprófessor segir að stjórnarmyndun verði verulega flókin. Það jarðvísindamönnum enn hulin ráðgáta hversu lengi munu gjósa á Reykjanesskaga. Mælingar segja ekkert hvort eldgosi við það að hætta eða hvort það muni halda áfram. Starf sóttvarnalæknis felst ekki bara í að reyna að hemja illvíga kórnuveiru. Hann þarf líka að búa til ný orð ýmislegt sem tengist sóttinni. Komið sæl. Bóndi í Skagafirði sem neyðist nú til að farga 1500 fjár segir tíma til komin að hugsa meðhöndlun á riðuveiki upp á nýtt. Auka ætti sýnatöku til að fyrirbyggja sársaukafullar aðgerðir eins og niðurskurð. Það var heldur þungt yfir réttum í staðarétt í Skagafirði í dag þegar nokkur þúsund fjár voru dregin í dilka. Þar á meðal fé frá syðra Skörðugili þar sem riða greindist á föstudag. Það aldrei góður tími en ég veit það ekki það. Ég hugsa að það hefði verið svona allavega þægilegra að þurfa ekki að vita þetta áður að fór í göngunar. Það var svona þung skref stundum. 1500 fjárir á bænum fullorði fé og lömb. Stofn sem talin afar góður en búið var það afurðahæsta í Skagafirði síðasta haust. Ég heyrði að það væri komið beðinni á niðurskurð og þetta er eiginlega faktist ekki þá í mínum höndum. Þetta er bara hjörðin verði öll drepinn og svo hefst bara hreinsunarstarf og samningaviðræður og ég held að sé bara nóg framundan í einhverju svona. Á síðasta ári greindist riða á 5 bæjum í austanverðum Skagafirði og einum í vestur Húnavatnssýslu. Elvar segir óttanum að vera næstur í röðinni því alltaf hafa verið til staðar. Ég náttúrulega á miklu riðisvæði og það var skorið síðast niður hér fyrir 30 árum á Syðra Skörðugili. Það búið að koma að riða hér allt í kringum mig núna síðustu ár. Þannig að maður eiginlega var svo sem alltaf með þetta á herðunum að þetta myndi koma. Ekki spurningu hvort heldur bara hvenar. Hann segir tímabært að fara að hugsa málin upp á nýtt. Ég held að það væri hægt að gera bara svo miklu meira til að fyrirbyggja þetta og fara að rækta sig frá þessum erfiðu tilfellum eða þessum að eru meiri áhættu hóp. Það væri hægt að gera svo miklu meira í þessum málum. Ég held að þetta lifi í jarðveginum svo lengi að það er alveg sama þó að við tökum fé aftur að þetta er alltaf yfirvofandi aftur og aftur og það er svo sem engin framtíð í því. Elvar segir óvíst hvað taki við. Ég hef haft mjög gaman af sauðfjárrækt og ég var svona erfitt með að sjá sjálfa mig án þess að vera í sauðfjárrækt. En ég veit ekki hvað, ég verð bara aðeins að fá að hugsa mín mál og sjá til. Netárásir hafa verið gerðar á 4 íslensk fjármálafyrirtæki og fleiri og stærri árásir kunna að vera í bígerð. Öryggissérfræðingur segir að fyrirtæki eigi alls ekki að láta undan kúgunartilburðum tölvuþrjóta, heldur efla varnirnar. Umfangsmiklar netárásir voru gerðar af Valitor, Arionbanka og Íslandsbanka gærkvöldi. Ekki var hægt að nota greiðslukort klukkustundaskeið og netbanki og þjónustuvefur Arionbanka lá niðri. Rúm vika er síðan sambærileg árás var gerð á SaltPay. Hvorki ég vita hverju stóðu fyrir árásunum né hvaðan hún var gerð. Svo kallaða DDoS árás er að ræða, en þá er mjög mikill umferð beint inn á kerfið viðkomandi fyrirtækis. Öryggissérfræðingur segir árásurnar nær alltaf gerðar í gróðaskyni. Fyrst og fremst á eingöngu nema einhver illkvittni, en þetta er náttúrulega þekkt árásaraðferð í gegnum árin. Þannig að já, fyrst og fremst í að ná sér einhvern örf. Herdís Dröf Fjellstedt, forstjóri Valitor, segir í samtali við fréttastofu að 12 þrjótarnir hafa ekki komist í nein gögn. Valdimar segir það líklegast rétt, enda tilgangurinn oftast nær að valda þjónusturofi
og bjóða fyrirtækjum að borga sig frá því. Hann veltir hins vegar fyrir sér hvort varnir gegn þessum árásum séu fullnægjandi. Það auðvitað er hægt að lenda í því að Bandaríkin ákveða að gera árás á greiðslukerfi Íslands, þá er ekkert sem stoppa það. En í flestum tilfellum þá er hægt að vera með varnir sem koma fyrir framan, þannig að þegar kemur svona umferð yfir interneti sem er með þessum tilgangi að taka niður kerfi, þá er hún send annað. Forstöðumaður netöryggisveitar fjarskiptastofu sagði í hádegisfréttum að oft séu árásir sem þessar æfingar fyrir aðrar og stærri netárásir. Herdís segir að Valitor hafi ekki borist neinn hótun árás, né hafa önnur fjármálafyrirtæki fengið slíkar. Hún segir öryggisvarnir fyrirtækisins stöðugt í gangi, en að viðbragðsáætlanir verði teknar til endurskoðunar eftir þessa árás. Valdimar segir að alls ekki eigi að borga þegar hótanir berast. Það leiðir bara af sér að það veri fleiri árásar og fleiri rukkanir og hærri upphæðir og þetta er fyrst og fremst að ef að hægt er að bæta varnirnar, hægt er að bæta viðbragðið. Ekki sé nóg að virkja varnirnar eftir að árás í hafin. Vissulega kosti varnir pening, en tjónið geti orðið mun meira ef árás hefnast. Heilbrigðisráðherra hefur fengið í hendur nýtt minnisblað næstu skref í sóttvarnaaðgerðum frá sóttvarnalækni. Einungis 14 koronaveirusmit greindust í gær og hafa þau ekki verið færri frá 18. júlí í upphafi fjórðu bylgju faraldursins. Á móti kemur að jafn fá sýni hafa ekki verið tekin síðan miðjan júlí. Ráðherra segir þessa bylgju á niðurleið og gengur út frá því að frekari tilslakanir á sóttvarnaráðstöfunum verði kynntar á þriðjudaginn. Það er í raun og veru komið að því að nú gildandi reglugerð gildir út næstu viku þannig að það er komið að því að við ræðum þá tillögur Þórólfs á ríkisstjórnarfundi á þriðjudaginn og það er væntanlega að þá ganga í gildi í framhaldinu. Við erum að tala tilslakanir það ekki? Ég vænti þess, jú. En það er faraldurinn og þessi bylgja, hún er svona frekar á niðurleið. Það eru mun færri sem eru innilegjandi og þannig að það eru allar forsendur til þess að aflétta held ég. Sjö eldstöðvakerfi á Íslandi láta nú á sér kræla. Síðan í maí hefur verið jarðskjálftavirkni á Snæfellsnesi en 1000 ár eru frá því að gaust þar síðast. Jarðeðlisfræðingur býst þó ekki við að glóandi hraun fari þar upp á yfirborðið á þessu ári. Hið vinalega eldgos á Reykjanesskaga tók við sér á nýklukkan 5 í gær morgun eftir 9 daga hvíld. Í gærkvöldi sást svo aftur glóandi hraun í gígnum. Heldur að við séum að sjá bara þessi ljúk einhvern tíma bráðlega eða? Það er nánast ógerningur að segja neitt til það og ekkert í raun og veru í sem að við mælum sem að bendir til þess að gosi sé að ljúka eða að það muni halda áfram. Virkni nú er engu minni nú var áður en gosi tók sér hlé. Eldgosið hefur fært í vísindamönnum margvíslega fróðleik til að mynda staðsetning þess. Þetta er á ólíklegasta stað á öllum Reykjanesskaganum fyrir gos. Þetta er inn á milli virkustu eldstöðakerfana á svæðinu, milli Reykjanes og Svartsengis og annars vegar og Krýsuvíkur hins vegar. Þau kerfi eru miklu virkari. En Reykjanesskagin er ekki eina svæði á Íslandi þar sem er virkni. Eldstöðakerfin eru alls 30 sem eru misvirk. Virkustu kerfin, Grímsvötn og Hekla, þau eru í gangi. Síðan bættust þau Bárðabunga og Öræfajökull, þá er landris í ösku. Við hefum ekki heldur gleyma þessum allra ólíklegustu sem eru, það er eldstöðakerfin á Snæfellsnesi. Og það vill svo til að einmitt eitt þeirra hefur sýnti ótvíræð merki um vaksandi virkni og það er ljósufjallakerfið. Upptökin eru milli berserkjarhunds og grábrókar skammt vestan Langavatns. Þar hefur orðið fjöldi skjálta frá því í maí. Páll segir þó ólíklegt að þar gjósi á þessu ári. Prófessor í stjórnmálafræði gerir ráð fyrir að það verði verulega erfitt að mynda ríkisstjórn í Noregi eftir þingkosningar þar á morgun. Vinstriflokkunum er spáð sigri og líklegt er að Erna Solberg láti af embætti forsætisráðherra. Norðmenn ganga til stóru þingiskosninga á morgun. Hægri flokkar hafa farið með völd í Noregi frá 2013 og Erna Solberg gegnt embætti forsætisráðherra en líkur eru á að það breytist núna. Skoðanakannanir benda til að norski verkamannaflokkurinn veri stærstur og að hægri flokkurinn og framfaraflokkurinn missi umtalsvert fylgi og kostna mið- og vinstriflokkana sem fái 100 þingsæti af 169. Það hafa komið upp fjöldin allur af alls konar svona hneykslismálum sem að sum hver var til að mynda velferðarmál og velferðargreiðslur og þess háttar. Og síðan hefur COVID-ið þetta sett allt á hliðina í norsku stjórnmálum eins og allstaðar annarstaðar.
Efnahags- og atvinnumál hafa því verið fyrirferðarmikil í kosningabaráttunni og þá urðu vatnaskil í henni þegar skýrsla Sameinuðu þjóðunum loftslagsbreytingar var birt í síðasta mánuði. Þannig er að teiknast upp línur þar sem að flokkar eru að setja fram mjög sverar kröfur til að mynda að Norðmenn hætti olíuvinnslu. Fer sem horfir einir formaður verkamannaflokksins að mynda ríkisstjórn, en ólíklegt er að stjórnarmyndun verði auðveld. Það verður bara virkilega erfitt, myndi ég halda, vegna þess að flokkarnir vinstra megin hryggjar, þeir halda út í mjög ólíkri pólitík í norsku stjórnmálum í dag. Eiríkur bendir á að í raun eigi stóru flokkarnir tveir, verkamannaflokkurinn og hægriflokkurinn, meira sameiginlegt með hvor öðrum en með ýmsum flokkum innan eigin blokka. En vegna bara djúpstæðrar arfleiðar í norsku stjórnmálum er nánast algjörlega útilokað að þessi flokkar geti unnið saman. Ekki hafa náðst samningar milli sjúkratrygginga og sálfræðinga niðurgreiðslu á sálfræðiþjónustu. Heilbrigðisráðherra segist þegar hafa tekið frá fjármuni í verkefnið en bíður þess að samið verði. Mikil fjölgun hefur orðið á bráðakomum og innlögnum á barn- og unglingageðdeild Landspítalans í koronaveirufaraldrinum og bið eftir þjónustu lengst 2 mánuði. Fram kom í skýrslu áhrif faraldursins á geðheilsu að 70% fleiri börn fá nú tilvísun í meðferð á BUGL vegna átröskunar. Ég lét ríflega 100 milljónir inn til BUGL núna bara á dögunum. Þannig ég vonast til þess að það hjálpi eitthvað til, það þetta leysir ekki vandan. Aukið hafi verið við forvarnir og auknum fjármunum veitt í geðheilbrigðismál. Höfum í raun og verið aukið 1 milljarð á ársgrundvelli inn í þjónustuna og svo líka sértakar aðgerðir vegna COVID, 540 milljónir á ári núna 2020 og þessu ári. Fjölga eigi sálfræðingum hjá heilsugæslu. Fram kom í fréttum RÚV í gær að sögulega fáir geðlæknar séu við störf á Landspítalanum og lítið nýliðun í stéttinni. Það eru, skilst mér, þó nokkri sem að útskrifast á árinu 2022 og 2023 og það hefur verið sett í ganga mínum tíma þetta landsráð menntun og mönnun. Þannig að við séum þá með í raun og veru þá þær upplýsingar á einum stað hvernig framtíðarsýnin er varðandi mönnun einstakra fagstétta í heilbrigðisþjónustu. Til stendur að ríki niðurgreiði sálfræðiþjónustu en bið hefur verið á að það komist til framkvæmda. Ég hef fjármagnað þetta nú þegar með 100 milljónum til að byrja með en það hefur ekki gengið vel að koma þeim peningum í lóg vegna þess að samningar hafa ekki gengið við sjálfstætt starfandi sálfræðinga. Æ erfiðara verður fyrir kjósendur í Þýskalandi að gera upp hug sinn þar sem ekki sé ljóst hvaða stjórnarmynstur verði ofan á, að mati stjórnmálafræðings. Kristilegir demókratar hafa sett aukin kraft í kosningabaráttuna, meðal annars er Angela Merkel farin að beita sér sjálf. Fyrir 2 mánuðum voru kristilegir demókratar með örugt forskot í könnunum og fátt benti til annars en að sigurinn yrði örugur. En flóðin í vesturhluta landsins miðjan júlí virðast hafa markað þáttaskil. Síðan þá hefur fylgi kristilegra demókrata fallið en jafnaðarmenn bætt við sig og eru nú með allnokkuð forskot. Fylgisvinn kristilegra demókrata er tengt beint við ýmis mistök sem Armin Laschet, kanslaraefni þeirra, gerði eftir flóðin. Fylgi græningja með Annabelu Baerbock sem kanslaraefni er einnig á niðurleið á meðan Olaf Scholz, kanslaraefni jafnaðarmanna, hefur komist klakklaust í gegnum baráttuna hingað til. Þjóðverjar virðast í óvenjumiklum vandræðum með að ákveða hvað er eigi að kjósa, enda flokkakerfið mun brotakendara en það var. Und jetzt in den letzten Monaten haben sehen wir auch einen Trend, dass das Größenverhältnis der Parteien sich angleicht. Das führt dazu, dass die Lage für die Wählerinnen und Wähler etwas unübersichtlicher wird, weil sich das Ergebnis in Form von einer Koalitionsregierung nicht so leicht absehen lässt. Ich bin ein alter CDUler, ich werde aber keine CDU mehr wählen. Zum Mann an der Spitze ist unmöglich. Ich halte keinen der Kanzlerkandidatinnen für geeignet, um dieses Land wieder aus dem Schlamassel zu kriegen. Kristilegir demókratar var reynt ýmislegt til að rífa fylgið upp og eru tilbúnir að berjast fyrir því. Laschet tilkynnti meðal annars sérstakt framtíðarráð þar sem saman kom ungt fólk og fólk af ólíkum kynþáttum og þungavigtar fólki í flokknum hefur hvatt flokksmenn til að fylgja sér á bakviðan, meira að segja sjálf Angela Merkel, sem hingað til hefur lítið viljað að skipta sér af baráttunni. Á síðasta þingi lýsti hún meðal annars hvernig ríkisstjórnin yrði án kristilegra demókrata. Die mit SPD und Grünen die Unterstützung der Linkspartei in Kauf nimmt, zumindest sie nicht ausschließt oder sag ja nur die Wahrheit. Sem sagt, þá er sósialistastjórn framundan með veikari her og meiri tengsl við gamla Austur-Þýskaland. En óháð þessum skotum munu jafnaðamenn ekki hrósa sigri of snemma.
Vikmörk kannana eru 2-3% og 20% kjósenda eru talin óákveðin. Þá var fylgi jafnaðamanna gott í könnunum fyrir kosningarnar 2017, en það hrundi síðustu vikurnar. Það getur því margt gerst síðustu vikurnar fyrir kosningar. Rafmagni hefur nú verið hleyft á Kröflulínu 3, nýja háspennulínu frá Kröfluvirkjun austur í Fljótsdal. Tæknimenn Landsnets sáu til þess að allt gengi eins og til var ætlast þegar rafstraumi var hleyft á þessa nýjustu raflínu í flutningskerfinu. Framkvæmdir hófust sumari 2019 og var línan byggð við afar erfiðar aðstæður, heimsfaraldur og slæmt veður. Kröflulína 3 um 120 km löng, í henni eru nærri 330 möstur sem halda uppi meira en 1000 tonnum af háspennuvír. Heildarkostnaður við verkið 7,6 milljarðar króna sem nokkuð undir kostnaðar áætlun Landsnets. Þetta gríðarlega mikilvægt að það sé búið að spennusetja þessa fyrstu lína mörgum í mikill uppbyggingu á landinu sem er svona til að tryggja betur öryggi sérstaklega á landsbyggðinni. Þannig að strax í vetur þá munum við ná verulegum árangri með þessari einu línu því að hún tengir saman Fljótsdalsvirkjun og virkjarnarnar í Þingeyjarsýslum, þar að segja Kröfluvirkjun og Þeistareykjavirkjun og mynda þannig mjög sterkan kjarna sem á eftir að nýta Norrlendingum og Austfirðingum vel ef ykkur áfjöldin já. Eitt þekktasti samtíma höfundur Sýrlands segir daglegt líf í Damaskus erfitt. Óvissa sé enn mikil eftir áratugs löng átök. Mikilvægt sé að þýða bækur hvaðanæfa að úr heiminum til að auka tengsla á milli manna. Sýrlenski rit og handritshöfundurinn Khalid Khalifa var gestur bókmenntahátíðar Reykjavíkur sem lauk í gær. Hann fæddur í Aleppo en hefur búið í Damaskus höfuðborg Sýrlands síðustu 20 ár. His life in Damascus now is very hard. His hardest because you can imagine after 10 years of the war. Now we don't have anything, no electric, sometimes no food, sometimes. But difficult, so difficult for the people, especially poor people. Stríðið í Sýrlandi hefur kostað 500,000 sýrlendinga lífið og laskað verulega alla innviði, en geisa átök í Idlib hér að í norðvestanverðu landinu. It's a big problem now for us. We don't have hopeful for the future. We don't know what will happen in the future. Vestræn ríki fordæmdu forsetakosningarnar í landinu í sumar, þar sem Bashar al-Assad fékk 95% atkvæða og sögðu þær hvorki frjálsar né heiðarlegar. Þá eru ítök Rússa og Írana enntalin mikil í Sýrlandi. Russian and Iranian is occupation for us. Now I think they are talking about the is supporting for the regime and supporting against of the democracy. Bókin Dauðin barningur eftir Khalifa sem fjallar hnignun samfélags í löngu stríði kom út í íslenskri þýðingu fyrir 2 árum og Khalifa segir mikilvægt að bókin hafi verið þýtt. I think we are not living alone. Sometimes I want to know anything about Islanda and about literature and about this. We are not alone in the world. Kvikmyndin Le Venomon í leikstjórn Audrey Divan hlaut gilda ljónið á kvikmyndahátíðin í Feneyjum í gærkvöld. Myndin fjallar ólöglegar þungunarrofs aðgerðir í Frakklandi á 7. áratugnum. Hún þykir tala vel inn í samtíman þar sem umdeild lög þungunarrof sem Bandaríkjaforseti hefur kallað fordómalausa árás á réttindi kvenna tóku gildi í Texas í mánuðinu. Flest velunanna á hátíðinni féllu konum í skaut. Maggie Gyllenhaal var velunuð fyrir handrit sitt að The Lost Daughter og Jane Campion valin besti leikstjórinn fyrir vestran The Power of Dog. Nýyrðasmíði hluti af starfi sóttvarnalæknis. Hann hefur nýlega búið til orðið viðbótaskammtur sem á þó ekki rugla saman við örvunaskammtinn. Sóttvarnalæknir segir viðbótaskammtinn hafa valdið bæði óróleika og undrun hjá mörgum. Allskyns orð sem tengjast kórónuveirufaraldrinum hafa ómað í eyrum landsmanna. Þetta eru orðin svo heimkomu smitgát, hjarðónæmi, hópsýking og hraðgreiningarpróf. Það er nú bara eins og með læknisfræði heiti almennt að þá höfum við stundum þurft að búa til orð eða þýða þau og stundum hafa þau lifað, stundum ekki. Þórólfur alveg sérstaklega hefur passað sig einhvern veginn að því að nota alltaf íslensku hugtökin. Og hann virðist kunna bara íðorðasafn í læknisfræði bara mjög vel. Eitt orð sem er svona skemmt fólki síðustu vikur og mánuði er örvunaskammturinn. Jú, við þurfum öll okkar örvun í lífinu, hvernig sem það nú er, það þarf að örfa okkur til alls.
Grunnbólusetning er til að kveikja á ónæmiskerfinu en örvunarskammtur til að viðhalda ónæminu til framtíðar. Já, og svo var ég nú að reyna að búa til nýtt orð sem að viðbótarskammt, sem að við erum að tala þegar við erum að gefa þriðja skammtin. Það er svona viðbótarskammtur við grunnbólusetninguna. Það er kannski raunin ekki örvunarbólusetning. En þetta er nýtt og ég hef tekið til því að þetta hefur valdið svona óróleika og undrun hjá mörgum kollega minna mér að segja. En sum orðin festust ekki. Bólusetning er þakning og við vorum farin að nota það óspart. Þórólfur fékk bágt fyrir þessa orðnotkun. Þá fórum við að tala um þáttöku í bólusetningu, ekki þakningu. Það skiptir svo miklu máli fyrir okkur að geta talað faraldurinn og allt sem honum tengist með íslenskum orðaforða, íslenskum hugtakaforða og bara á íslensku. Þessi stór hluti er það að starfi sóttvarnalæknis að velta fyrir þessi orðnotkun. Ekki mikið, það ég er ekkert að velta því fyrir mig, ég er bara að nota þau orð sem með dettur í hug og finnst eðlilega, kannski stundum eru þau rétt og stundum eru ekki rétt. Og þá að veðri. Suðaustanátt 13-23 metrar á sekundu og rigning. Hvassast í vindstrengjum við fjöll á vestanverðurlandinu og talsverð rigning sunnan og vestanlands. Heldur hægari í fyrramálið og dregur síðan enn frekar úr vindi þegar kemur fram á morgundaginn. Hiti verður á bilinu 10-17 stig en Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttum. Og það er Eva Björk Benediktsdóttir sem sér íþróttafréttir kvöldsins. Leikið er í áttaliða úrslitum í bikarkeppni Karla í körfubolta í dag. Í Garðabæ mættu Stjarnan og Grindavík. Síðasta umferð Pepsi Max deildar kvenna í fótbolta var í dag og stórleikur var í Pepsi Max deild Karla í gærkvöld. Emma Raducanu skrifaði sig á spjöld sögunar með sigri á opna bandaríska meistaramótinu í tennis. Þetta og margt fleira í íþróttum kvöldsins. Og þá skulum við renna yfir hvað var helst í þessum fréttatíma. Bóndi í Skagafirði segir það ekki hafa verið spurningu hvort heldur hvenær riða greindist í stofninu. Hann neyðist nú til að farga 1500 fjár. Íslensk fjármálafyrirtæki sættu umfangsmiklum netárásum helgina. Tilgangurinn er að valda skemmdum og kúa peninga út úr fyrirtækjum. Vinstri flokkum er spáð sigri í þingkosningunum í Noregi á morgun og líkur eru á að 8 ára valdatíð Ernu Solberg ljúki. Stjórnmálafæði prófessor segir að stjórnarmyndun verði verulega flókin. Það er jarðvísindamönnum enn hulin ráðgáta hversu lengi munu gjósa á Reykjanesskaga. Mælingar segja ekkert til hvort eldgos sé við að hætta eða hvort það muni halda áfram. Starf sóttvarnalæknis felst ekki bara í að reyna að hemja illvíga kórnuveiru, hann þarf líka að búa til ný orð ýmislegt sem tengist sóttinni. En þá fer þessum fréttatíma að ljúka, næstu frétti verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurum rúf.is er uppfærður allan sólarhringin. Við minnum einnig á Rúf appið og svo kosningavef Rúf. En takk fyrir samfylgdina helgina, verið sæl!